Hello, sopite ho, tuni khon jong phat masa in i ngai ban jom u, pasal ucha thum ho thusim part 2 chu ana ngai jom kit taute. Kho hung vah phat in lengpa jah a, gollhang thum neipeh thei ding ham, atile, lengpan jong, ipi ding nati ong, ahin tin ahi. Hichun aman jong, sum sop ding, atin ahile, lengpan jong gollhang thum chu asolpeh in, amahon jong loi epi chu asop u le, sum a sum chu aval tentun jengin, lengpan jong sum ho chu amu phat in, loi chu choh dingin agel pan tan ahi. Sum chu asop chai phat un, aman jong sum chu ponvai in akisem in, che ding akigo tan ahi. Hichun lengpan jong, kate, nache kit ding hita ong, chomkhat beh kihoulim hite, naloi hi kadei chah in nei kichohsah jeng tangem, ati tan ahi. Hichun aman jong, ijat a nakichoh ding ham lengpa, aga tin ahile, lengpan jong, 10000 jong phana lou ding ham, ahin ti kit tan ahi. Hichun aman jong, he kate, leng lailai hija 10000 seh seh a neidoi, najahcha lou ham? Gollhang ho, tujan seh seh a sum achedoh chu ijat ham, sim temun, jan khat seh seh a bon sum hijat pi hi achedoh le, jan seh le ache ding ahin, iti sum 10000 seh seh pe ding neigot ham, atin ahile, lengpan jong, achuti nangpa loi man ding chu phatechan seiyin, ahin ti tan ahi. Hichun aman jong, sum 50000 neipe tan, atin ahile, lengpan jong asei jat chu apen loi chu akilah tan ahi. Hichun lengpan asohte jah a, ahile ijinpau che ding ahitan, ju bel khat kiboh u hitin, aman jong aloi hi khatvei ga chesah intin, chuteng le che nante, ahin ti tan ahile, aman jong aloi chun ethah kit le sum chu umlou ding ahitan, eimatdoh sangun, atin, lengpa jah a, ahipoi lengpa, nanghon hin chesah tauvin, kache loi lou le thukhoh tah khat kanei ahin, kahom lou le hithei lou ding ahi, atin, sum chu ponvai in akipoh in ache kit tan ahi. Ajinpa chedoh doh in lengpan jong aloi toh a chun bel khat akhaijin, jinpa sei bang bang chun, TTR, TTR, sum chen, ati vangin, sum imacha ache tapon, lengpa chu la alunghan lutlut in alona ji la ahe tapon ahi. Hichun ama jong ache che kit tan ahile, vadung lentah khat hi apha tan, ama jong akingah in asum poh sese chu avui tan ahi. Chomkhat jouvin vagal lang chu aga ven ahile, alunga ana tup jing nungah ahoi dan, anel kikap jing nungah khat, gollhang khat in ahin jampi in, kong khat ahin ahung kitol lhon in ahi. Aman jong hiti hin agel tan ahi. Kaneo a pat a kana tup jing chu tunin kamu tai, lel leng jou leng kalahpeh ding ahi, atin, vagal a chun akisel in angah tan ahi. Amani jong ahung galkai lhon phat chun, gollhangpa chun nungah nu jah a chun, nangnu mum ding nahin poh em, ahin tin ahile, nungah nu chun, kate, kahin hai tah ahi o, ati tan ahile, gollhangpa jong chun, ahile, hilai jah hin eina ngah jingin, ken dumphol mum ding chu gala nge, atin, kong khat in akile kit tan ahi. Gollhangpa chu ache doh doh e chun, ama jong ahung doh in, nungah nu chu aman in, kong khat in atoupi in, vadung a chun asuhtol tan ahi. Phat chomkhat ache che lhon phat in, aman jong gollhangpa sei bang bang chun, nangnu mum ding nahin poh lou ham, aga tin ahile, goldei toh mum ding vang kapon, nang toh mum ding vang kapopoi, ahin ti tan ahi. Aman jong kong chu atol tol jengin, phat chomkhat jou phat in, nangnu mum ding nahin poh lou mong mong ham, aga tin ahile, nungah nu chu alung agel gel jengin, i kiti jongle la, kagoldei pa hi toh kimutona la um tapon tin, tin alungdon man in, nui hiu hiu in dumphol chu ahin pe tan ahi. Hiche nikho a pat chun amani jong akicheng lhon in kilungset tah in aumkhom lhon tan ahi. Amani jong ache che lhon le lengte gamsung khat hi apha lhon tan. Agil lhon akil lheh jengin hinlah, neh le chah chohna ding la sum anei lhon pon. A inneipi chun atheikhong ho chu ahin hon le le le, sanu khut jem khat hi ana um in, hichu akichoi lhon in, lengpa jah a chun, Vo lengpa, tuni lhah kaneh lhon ding beh neipe lhon in, ati lhon in, akhut jem chu aga tung lhon tan ahi. Lengpa jong chun, hiche te nupa hi lengcha ahilouleh hiche sana khut jem hi nei lhon ponte, atin. Asohte jah a sana chair le sana table chu hin domdoh un lang, sana mailang kong a chun bu hin thuh un lang, hiche te nupa hi nehsah un, ahin tin ahile, asohten jong lengpan asei bang bang chun ahin bolpeh un, bu chu ane vaset lhon tan ahi. Ahin neh jou lhon phat in lengpan jong, nakhut jem lhon hi kalah lou ding ahi, ahin kalungdonna khat aumin, hichu nei kithopi jou lhon le vang akipah lheh jing ding ahi, ati tan ahi. Kalungdonna chu imadang ahipon, leng khat toh hin hiti hin kitetna kanei lhon in ahi. Sum 3000 hi kisun ten hitin, asung lel joh joh chu kidel mang hen lang, agam kilahpeh jeng hen, ti hi kitepna kanei lhon ahi. Tun lah ken sum kanei hih beh jengin kalung adong lheh jeng tai, ahin ti tan ahi. Aman jong lengpa jah a, olmo hih in lengpa, kei kaum nai, ipi nalungdon ham, atin. Lengpa sepai themkhat akipui jin, vapam a ahin vui, asum ho jouse chu aga pouvin, ajing nikho in leng teni chu sum akisun tet lhon tan ahi. Gamchom a lengpa chun ahin sung tan ahile, 2000 le akeh ahin sung dimin, hijou chun ama umna lengpa chun ahin sun kit le, 3000 le lipi hi ahin sung dim tauvin ahi. Hiche phat chun leng teni chu akitepna lhon bang chun, gamchom a lengpa chu adel mang un, agam chu akilah tauvin ahi. Amani nupa jal a lengpa jong gam huhdoh a aum kitna chule gam khat jong achan kit thei tah jeh in, lengpa jong chu akipah behseh jengin, nang vanga kei jong lenga kapan kit thei ahin, hiche chungvum a jong gamchom lentah khat jong ilah be kit u ahitan, igam lah jouseu hi nangma nachan ding, chule nang vanga kagam jong um kit ahi jeh a, keima gam jong akeh khat, kanei kagou jong akeh khat, chule kasoh kakol jong akeh khat kapeh be a, lenga napan ding ahitai, atin ahile, ama jong akipah in, hiche nikho a pat chun lengin ahung pangin nomtah in alenggam chu akinga tan ahi. Lenga ahung pan jou hin, a inneipi jeh a, nangnu sana table, sana chair chule sana mailang kong imaho khu nadeng thei dem, atin ahile, a inneipin jong, sana chu aumpou le, keiman imacha tohmo kanei poi, ahin tin ahile, ajing maman sepai phabep khat akipui jin, lampi a ahin vui sana ho chu aga pouvin, in ahung lhun phat un, a inneipi lengnu chun sana jengin insunga manchah jouse chu asemin, lupna kisan in jong sana in asem soh tan ahi. Hitichun khopi sunga chun in hoihoi ahin sa pan lhon tan, in sa ding chun agam agama miho in in sah a sum lo dingin ahung kitol tol jeng un ahi. Hiche gama in sah a sum lo ding ti thu chu a u teni jong chun ahin ja lhon tan, sum lo ding chun ahung lhon tan ahi. A u teni chun anaopa lhon chu ahet tah lhon lou vangin, anaopa lhon chun a u teni chu ana sumil pon ahi. Nikhat hi lengpa chu aleitol a aga potdoh le, a u teni chutoh akisuto tauvin, lengpan jong, kate, nangnipi hi hoiya che nahi lhon ham? Hung lhon in insunga chomkhat kihoulim u hite, atin. Insunga chun apuilut in, lengpa jong chun asoh ho jah a, sana chair, sana table hin domdoh un lang, sana mailang konga chun bu hin thuh un lang, hiche teni hi bu nehsah un, atin. Bu anehsah tauvin ahi. Bu aneh lhon pet chun, bu ne vaset lhon in, bu naneh jou lhon tengle keiman thusim khat kasei ding ahi, atin. Amanin jong hitin agel lhon in, leng lomlom hija insunga eikou lut lhon a, bu einehsah lhon a, bu ineh jou teng hile tha ding eigot lhon hibouvinte, akiti lhon in ahi. Bu aneh jou lhon phat in lengpan jong amani koma chun, ngai lhon in, keiman thusim khat sei inge. atin thusim chu ahin sei pan tan ahi. Masang laijin ucha kingailu tah thum hi ana umin ahi. Nikhat hi louva akon un ahile, a upa lhon chun anaote ni jah a, i dei cheh u sei u hite, atin aman ahin sei pan tan ahi. Kei vang, api chipatah, loipi chipatah kinei hen lang, iji jong chu hoithim lheh hen lang, nomtah in kicheng le kati e, ahin tin ahile, abana pan jong, kei jong i u sei bangbang chu kadei jenge, ahin ti kit tan ahi. Ahinla aneopen pa vang chun, he u teni, kei dei le nangni dei chu akikal behseh jengin, kin sei leng, ajo le neivoh lo lhon get in ate, atin ahile, a u tenin anokhoh lhon phat chun, aman jong hitin ahin sei tan ahi. Kei dei vang chu ahile, iji jong chu ahoidan anel kikap jing hen lang, sana chair chung khat a kito hen lang, sana table chung khat a, sana mailang konga bu kikilui hen lang, kine le kati e, ahin ti tan ahile, a u tenin jong, nang donthi cha hi agel dinga keinin bon kigel lhon lou, ati lhonin avoh lo lhon tan ahi. A u tenin avoh lhon phatnin, aneopen pa jong chu alha ase behseh jengin, alunggel ho chu tohdoh teitei ding agon, ajam mang tan ahi. Sum alo in, aban banin ahung kiveivei le, akhonkhonna in, alunggel bangbang chun, aji jong chu ahoidan chu anel kikap jengin, sana chair chung khat a touvin, sana table chunga, sana mailang konga bu ane tan ahi. Gamsung khat a leng lentah in ahung pang tan. Tua kathusim seiya lengpa chu, ucha ho lah a aneopen chu keima kahi, ati tan ahi. Hichun a u teni chun ahin het lhon phatnin, akisih lheh jeng lhonin, akap lhonin, kanao, keini themmo ahi, kathemmona lhon jouse nei ngaidam lhonin, ati lhon tan ahi. Ahinla, anaopa lhon chun, iti ka lhon jongle chun, aphachom um taponte. Tun nangni sum hola hung nahi lhonin, sum sang phai khat khat hi kipoh lhonin lang, nasei bangbang lhon chun, api chipatah le loipi chipatah chu gakichoh lhonin lang, naji nachateu toh kivahnan ganei tauvin, atin, a u teni chu alhadoh tan ahi. A u teni jong sum chu akipoh lhonin, in lama ahung kile lhon tan ahi. In alhun lhun lhon chun, koi loipi chipatah le api chipatah chu um alah in, adudu ju le sa nehnan sum jouse chu amang lhonin, asum abei phatnin, nelou donlouva i um sangin, inaopa lhon soh in gapang lehen nom jo tante, akiti lhonin, aji achate ahin kipui lhonin, anaopa lhon soh ding chun ahung kitolun, ahung chenpi tauvin ahi. Thusim i ngai u chu hichan chun akichai tai. Thusim abula kipana achaichan nahin ngai jeh in, nachunga kipa thu kahin sei e.